Uhambo lethu nini kahle kahle uma usula kungathi kuseduze, hayi kodwa ngeke. Sizwile bazalwane. Kunendoda ethi ezohlawulisa mina, lifanele ngihlawulise yona ngoba ishaye nge-heart attack. Ya yangenzela into engingayazi. Akukuningi-ke mama wami, ngiyabonga izwi olifundile. Mhlambe nje umugqa owodwa ofundile, angithi bewufunda ngolimi langalena eMaputo. Asengizame-ke ukufunda mhlambe ngalolu langala ngakuthina. Khona izohambisana bengabe sethi omunye umuntu angizwanga ukuthi umama bekathi. Ake ngifunde nje lana bese lwa ngisafunda la nibe ngibheka amahubo 124 leyo ngisho abantu bonke uvele ungeqezi ungene abantu bonke nje uvele uye emahubweni. Kodwa ngifuna ukufunda ngesiZulu-ke lesi sangakithi eMaritzburg. Isihloko saleya ndaba sithe uPawulu wamukela izambulo kuJesu. Wathi unembana wakhona yathi kimi, umusa wami ukwanele, ngokuba amandla ami aphelelisiwe ebuthakathakeni. Ngakho kunaloko ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami, ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami. Amen. Ya. Yaxoshwa-ke ngalolu limi lana. Akekho akanadate umuntu ofunda lolu limi. Kodwa-ke amandla abazalwane kaNkulunkulu aphezu kwami. Angazi maphi amandla abantu baseDumbe, imaphi lamandla bakumthemba aphezu kwakho. From ePiet Retief babuthando, amandla aphezu kwakho nama ngiwazi. Kodwa engikwazi lithi iBhayibheli, uPaul njengamanje, amandla kaKristu aphezu kwami, and amandla kaNkulunkulu mekuwe, ungena la kuthiwa ngenwa khona, bese uphuma la ngaphunywa khona, reason why amandla. Amen. Hlale emandleni. Akhona amandla. Siyawalanda amawami eMaputo amandla. Amanye siyawalanda eSwaziland amandla. Amen. Ahlukene amandla, kodwa kunalamandla angalandwa ndawo. Otshela umnikazi wamandla ukuthi uNkulunkulu wamnabe ngufuna uNkulunkulu wami into oyifunayo. Amen. Khona umhlabelelo uthi abathengwa ngegolide, abathengwa kwakusho intombi endala kungasahambi kahle, sithi kodwa bantu abami yena uJesu simkhonzayo akathengwa ngemali. Asikwazi-ke ukuthatha imali yabantwana siphikelele Maputo siyothenga amandla. Asikhoni bazalwane, kumele sivele siphenduke sibheke udonga sifuna amandla ngoba yatholakala bazalwane. Ngibongile mama, ngifunde kahle bese ngenzela nje ukunanela le language. Ngoba phela nami ngiyayithanda, ngithi ngingumuntu ophaphile, uma ngibona ukukhuluma ngiyayithanda, nami ngakhuluma njengalapha. Ngithi ngiyazama ayengibona leli gama sengizolisho manje lisiZulu sakithi impela esiqosheni, angilazi kufanele lifane nelakho. Kodwa-ke siyabonga abazalwane. Ngifuna ukubheka izwi lenkosi, amahubo u-124 ivesi 7 8, kuzoba yilawo mavesi phela. Uvalo lwami lwaphela, Jesu wami wavusa umoya wami, wangethula, wangethula umthwalo, wangishiya, uvalo lwami lwaphela, uvalo lwami lwaphela, Jesu wavusa, wavusa umoya wangethula lo mthwalo, wangethula umthwalo, wangishiya, uvalo lwami lwaphela, uvalo lwami lwaphela, wavusa, wavusa umoya wami, wangethula lo mthwalo. Yesu, Yesu.